Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, мадӕлон ӕвзаг хуыздӕр зонджытӕ абон ӕрцыдысты хорзӕхджын. Йӕ сырӕзтыл сыххӕст 2 азы Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕппӕт бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райста Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр. Цымыдисон концертон программӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон банысан кодтой Къуайсайы. Арфӕйы ныхӕстӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕ. Хорзӕхтӕ раттыны церемони ӕрӕмныхгонд ӕрцыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бонмӕ ӕмӕ фыццаджыдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты афӕдзы дӕргъы мадӕлон ӕвзагзонындзинады, стӕй глобалон диктанты хайадисджытӕй хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Тема дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Уыдоны хсӕн сты ахӕм ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ бирӕ азты фӕкуыстой ахуырады къабазы ӕмӕ раджы кусын чи райдыдта, ахӕм ӕвзонг специалисттӕ. Уыдоны се ппӕты дӕр иу кӕны сӕ професси ӕмӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Ацы хъуыддагӕн уыдон дӕттынц ӕппӕт тыхтӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Хорзӕхтӕ раттыны церемони ӕрӕмныхгонд ӕрцыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бонмӕ. Ирыстоны нысан цӕуы ӕрвылаз дӕр 15 майы. Тынг ӕхсызгон у мын у мӕ ацы диссаджы бӕрӕгбон, ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Мӕн арфӕтӕ кӕнӕм. Сымах стут ахуыргӕнджытӕ, кӕд уын нӕ мадӕлон ӕвзагӕн тынг бирӕ базонджы. Мӕн бузныг стӕм ӕй тыххӕй. Ахуырады министрад алы хатт дӕр уӕ сӕрыл лӕууы, алы хатт дӕр уын ӕххуыс кӕнджын, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ алы азӕй аз, алы азӕй азмӕ хуыздӕрмӕ хуыздӕр базоной се взаг. Ахуырады министрады кады грамотатӕ фыццаджыдӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты, ӕрӕджы ирон ӕвзагӕй диктант ныффыссыны хайад чи иста, уыдонӕн. Дыууӕ хайадисӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты фыццаг къӕпхӕны дипломтӕй. Уыдон сты гимнази Альбион ахуыргӕнинаг ӕмӕ Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы кусӕг Сланты Заирӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ диктант ныффыссыны иууыл фылдӕр хайадисджытӕ кӕй уыдис культурӕйы министрадӕй ӕмӕ се ппӕт дӕр кӕй равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕз дӕн глобалон диктанты хайадисӕг. Ӕмӕ райстон фыццаг къӕпхӕны диплом. Мӕ фӕнды тынг хорз мадзал уыдис. Алы аз дӕр цӕмӕй цӕуа ахӕм мадзӕлттӕ. Ӕмӕ фылдӕр хайад цы иса. Ӕмӕ мӕхицӕн дӕр бузныг зӕгъын, кӕй райстон хорз нысан хӕсы диктантӕй. Ӕмӕ мӕн абон мын цы балӕвар кодтой лӕвары, ӕмӕ стыр бузныг. Ахуырады министрадӕн. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕй афӕдзы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хуыздӕр фӕстиуджытӕ кӕмӕн уыд, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Раззагонты хсӕн уыдысты сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты ирон ӕвзаджы хъомылгӕнджытӕ дӕр. Ӕхсызгон хъуыддаг у, уыдон иу хай кӕй сты ӕвзонг специалисттӕ. Тынг бирӕ азты нӕма мӕ кусӕм, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы цы куыст. Мӕ абон у стыр бӕрӕгбон, ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Мӕ арфӕ кӕнын ӕппӕт республикӕйы ирон ахуыргӕнджытӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Стыр бузныг зӕгъӕм нӕ министрадӕн, кӕй нӕ ӕрхъуыды кодтой сӕ лӕвӕртты тыххӕй, стыр бузныг сын. Кӕй схорзӕхджын кодтой, уыдоны хсӕн сты ахуырады министрады кусджытӕ дӕр, кӕцытӕ бирӕ азты фӕллой кодтой ацы къабазы. Уыдонӕй ӕртӕйӕн, Хӕныкъаты Аза, Джиоты Эльза ӕмӕ Джиоты Арианнӕн лӕвӕрд ӕрцыд ахуырады къабазы кадджын кусӕджы нӕмттӕ. Черкоты Регинӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Абон ма ахуырад ӕмӕ зонады министрады уагъд ӕрцыд тымбыл фынг, цыран хайад райстой хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, ахуырады министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Тымбыл фынг ӕрӕмныхгонд ӕрцыд ирон ӕвзаджы бонмӕ ӕмӕ дзы ныхас цыд мадӕлон ӕвзаджы проблемӕтӕ ӕмӕ йӕ райрӕзты фӕдыл. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат уыдис сӕ хъуыдытӕ зӕгъынӕн. Уымӕй дарддӕр ма ӕрдзырдтой аскъуыддзаг кӕнинаг фарстытыл дӕр. Ӕз ирон ӕвзаджы специалист нӕ дӕн, фӕлӕ кӕм вӕййын, уым фылдӕр мӕ фӕндын байдайын мӕ журын мӕ мадӕлон ӕвзагыл. Мӕ зӕрдӕ бауарзта абоны тымбыл фынг. Сӕмӕй аша стыр ӕмвӕзадыл. Мӕ дзӕбӕх фӕстиуджытӕ сырӕзӕуы. Президент Тыбылты Леонид йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Уацамонгӕйы ордены кавалер, фӕцӕфӕвджыты фонды президент Плиты Мадинӕйӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн загъта ӕнӕниздзинад, ӕнӕкӕрон тых, царды хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕнмӕ ввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзынмӕ саиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд. Ам ныхас цыдис арӕнмӕ ӕввахс территориты уавӕрты фӕдыл. Банысан ӕрцыд, ивгъуыд мӕй ӕмбӕлон режим фехалыны тыххӕй урӕд кӕй ӕрцыдысты 22 гуырдзыстойнаг ӕмбӕстаджы. Нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн сӕрмагонд арӕзтӕдтӕ биноныг кӕй цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ фӕкъаддӕр сты арӕны сӕртыл ӕнӕзакъонӕй ахизыны цаутӕ. Мы обсуждали ряд других инцидентов, связанных с государственной границей, связанных с тем, что, значит, меньше проблем возникает у людей, которые проживают рядом с государственной границей, где уже проведены, значит, оградительные заборы непосредственно рядом с госграницей. Мы также обсуждали ряд других вопросов, которые касались отдельных, ну, частных людей. Сӕ бӕрӕгбон банысан кодтой уӕрӕхӕй. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сырӕзтыл дыууӕ азы сыххӕсты цытӕн ӕппӕт бӕрӕгбонон мадзӕлтты дӕр хайад райста нӕ республикӕйы делегаци. Ацы бӕстӕйы къухдариуӕгадимӕ фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд нӕ дыууӕ республикӕты хсӕн дарддӕр ӕмахастыты фӕдыл дӕр. Нӕ делегацийы балцы фӕстиуджыты тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ ӕрмӕг. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сырӕзтыл дыууӕ азы сыхӕсты цытӕн бӕрӕгбонмӕ хуынд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр. Парламенты сӕрдар Бибылты Анатолий сӕргълӕудӕй. Делегацийы сконды ма уыдысты социалон фарстаты фӕдыл президенты уынаффӕгӕнӕг Сиукъаты Родион, президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Цхуырбаты Владимир ӕмӕ республикӕйы политикон парти Иугонд Ирыстоны уӕнг Козаты Игорь. Банысан кӕнын хъӕуы уыимӕ, бӕрӕгбоны размӕ Донецк хъӕппӕрисӕй Нӕ делегацийы уӕнгтӕ кӕй фембӕлдысты ацы бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Татьяна Никанороваимӕ, фембӕлды дзырд цыд нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн дарддӕр ӕмахастыты фӕдыл. Экономики Донецкой Народной Республики Романюк Виктории Валерьевны. Были обсуждены вопросы, ну, в целом были обсуждены вопросы экономического взаимодействия с Донецкой Республикой. Нам был предоставлен список работающих предприятий, экономические возможности республики, да, и ту информацию, которую мы получили там, информацию, которую мы уже передали сегодня нашему министру экономики Вильяму Юрьевичу Дзагоеву. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сырӕзтыл дыууӕ азы сыххӕсты бӕрӕгбон банысан кодтой уӕрӕхӕй. Уым хайад райстой республикӕйы горӕттӕ ӕмӕ районты делегацитӕ, уагъд цыдысты бынаты рауадзгӕ продукцийы равдыстытӕ ӕмӕ уый та дзурӕг у республикӕйы ӕнтыстыл. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕстӕ ацы республикӕйы сӕргълӕууӕг Александр Захарченко официалон ӕгъдауӕй йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы, Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Абхазы республикӕты минӕвӕртты. Луганскы Адӕмон Республикӕйы номӕй та уазджытӕн арфӕ ракодта ацы республикӕйы министры советы сӕрдар Сергей Козлов. Во всех сферах, и в экономическом, и в политическом, и в других спортивных сферах они готовы к сотрудничеству, да. И вы знаете, что у нашего государственного университета, наш государственный университет первый подписал соглашение о сотрудничестве с Донецким государственным университетом. После нас подписал уже Абхазский университет с ними соглашение. То есть и в сфере науки, образования тоже у нас с ними, так сказать, идет тесное сотрудничество. Южная Осетия для них является примером, да, что как можно поставить цель, задачи и решить. Когда в 90-х годах началась борьба за нашу свободу, да, и независимость, за государственность, многие же не верили в это. Но героический осетинский народ как бы добился признания. Вот. И мы для них являемся примером. Нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли бакаст бӕрӕгбоны хайадисджытӕн президент Тыбылты Леониды арфӕйы фыстӕг. Нӕ республикӕйы делегацийы уӕнгтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты хӕлардзинады ордентӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад кӕй райста аивады лицейы сывӕллӕтты кафты коллектив «Скифтӕ». Ирыстойнаг чысыл кафджытӕ фысымтыл ӕмӕ уазджытыл ныууагътой хорз тӕлмӕнтӕ. В самом начале я хочу искренне поблагодарить руководителей нашего ансамбля «Симд», «Симд» «Скифов», которые подготовили таких хороших и готовят таких хороших детей. Я серьезно могу сказать, и не кривя ни душой, ничего. Один краше другого, одна краше другой. Они были красавцами. А А выступление, а выступление я могу вам сказать одну вещь. Единственное, что после каждого танца весь зал вот этого оперы и балеты, балета, ну, там помещается довольно-таки много людей, там еще и амфитеатр. Стоя аплодировали нашим ребятам. Стоя. Три или четыре номера у них было. Бурные овации, именно бурные овации. Нӕ делегацийы уӕнгтӕ ма сӕ балцы фӕлгӕтты бабӕрӕг кодтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард ӕмӕ фӕстаг азты сӕ бӕстӕйы хӕдбардзинады сӕрыл чи тох кодта, уыдоны номыл мемориал. Донецкы адӕмон республикӕйӕн Хуссар Ирыстоны делегацийы ӕрцыд уыд нысаниуӕгджын, уымӕн ӕмӕ сын Луганскы адӕмон республикӕимӕ сӕ хӕдбардзинад фыццаг хатт банымадта Хуссар Ирыстон. Битеты Ирина, Кокойты Александр, информаци рауагъд абон. Абон рауагъдонтӕ, фидӕны та студенттӕ. Бехъмары скъолайы рауагъдонтӕ дӕр ныридӕгӕн равзӕрстой сӕ фидӕны дӕсныйад. Фӕлӕ уал уыдонмӕ нырма разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕлварӕнтӕ. Сӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕйӕ. Бехъмары астӕуккаг скъолайы ацы аз ис авд рауагъдоны, ӕхсӕз чызджы ӕмӕ иу лӕппу. Уыдонӕй алчидӕр ныридӕгӕн равзӕрста йӕ сомбоны дӕсныйад. Сӕ иу Тедеты Карина фӕнд кӕны Цӕгат Ирыстоны хӕххон-металлургон институты информацион технологиты факультетмӕ ахуырмӕ бацӕуын. Скъолафӕуджытӕ ацы бонты сӕхи цӕттӕ кӕнынц рауагъдон фӕлварӕнтӕ раттынмӕ, фӕлхатт кӕнынц ахуыры программӕ. Скъолайы рауагъдонты фылдӕр хай фӕнд кӕнынц Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ бацӕуын. Фыццаг ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы онг ахуыр кӕнын Бехъмары астӕуккаг скъолайы. Ахуыр кӕнын хорз ӕмӕ тынг хорз нысӕнттыл. Иуыл фылдӕр уарзын ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Афтӕ ма мӕ дарддӕры фӕндаг ахуыр адарддӕр кӕны фӕнды Цӕгат Ирыстоны ГМИ-йы. Ерын фӕлхатт кӕнӕм ӕмӕ нӕ экзаментӕм нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Ӕмӕ ма ныфс ис, тынг хорз нысӕнттыл сӕ кӕй ратдзыстӕм. Ӕз дӕр ахуыр кӕнын Бехъмар астӕуккаг скъолайы дыууӕ азы дарддӕр мыхуыр адарддӕр кӕндзӕн нӕхи институты прикладная математика, информатикӕйы факультеты. Бехъмары скъолайы ахуыр кӕны 33 сывӕллоны. Уыдонӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Райдзаст кълӕстӕ, хӕрӕндон, спортивон зал, ис сӕм хъарм ӕмӕ уазал дон, кусы сӕм хъармгӕнӕн системӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн ам цӕттӕ кӕнынц алыхуызон хӕрзад ӕмӕ адджын хӕринӕгтӕ. Сывӕллӕттӕн алы бон дӕр ис тӕвд хӕринаг сихорыл. Сарӕзтой нын ноджы хъармгӕнӕн системӕ. Тогӕй тынг дзӕбӕх у нӕхъӕн зымӕджы нын кусы ерын ӕмӕ дзы хъаст кӕнӕн нӕй. Сарӕзтой нын ӕй Знауыры ЖКХ администрацийы сӕргълӕууӕджы къухдариуӕгӕй. Сӕ уавӕртӕй ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр сты райгонд, фӕлӕ катай кӕнынц, ахуырдзауты нымӕц сӕм цъус кӕй у, уымӕй. Кӕд раздӕр ацы скъолайы уыд дыгай-ӕртыгай параллелон кълӕстӕ, уӕд ныр та иу къласы ис ӕрмӕстдӕр фондз-авд сывӕллоны. Уый та уымӕн афтӕ у, ӕмӕ бирӕ бинонтӕ хуыздӕр цардагур рацыдысты горӕтмӕ. Цы нӕ тыхсын кӕны ныртӕккӕ? Ныртӕккӕ нӕ тыхсын кӕны уый, ӕмӕ фаг сывӕллӕттӕ нал ис хъӕуты. Хъӕуты уӕхӕдӕг ӕй зонут, куыст арӕх нал ис. Бинонтӕ чи скӕны, уый дӕр йе ргом горӕтты рдӕм аздахын байдайа. Ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ дӕр бонӕй-бон къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Сывӕллӕттӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Ерын ацы ахуыр раз ма нӕм уыдзӕнис фыццаг кълас уыдзӕнис, фӕлӕ нӕм цал ахуыргӕнинаджы уыдзӕн, уый нырма бӕстонӕй нӕ зонӕм. Дыууӕйы дзы зонӕм бӕстонӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ ниуӕзтӕ ам цӕрынц. Ацы скъола арӕзт ӕрцыд 1963 ӕртыккӕгӕм азы, фӕлӕ зӕххӕнкъуысты, стӕй гуырдзиаг-ирон ныхмӕлӕуды рӕстӕджы ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Раздӕр бӕстыхай уыд дыууӕуӕладзыгон. 2001 азы бӕстыхайӕн ист ӕрцыд йӕ дыккаг уӕладзыг, ӕмӕ фыццаг уӕладзыг та капиталонӕй цалцӕг ӕрцыд. Терегоны астӕуккаг скъолайы та ацы аз ис дыууӕ рауагъдоны. Сӕ нымӕц кӕд бирӕ нӕу, уӕддӕр уыдон ныридӕгӕн равзӕрстой сӕ сомбоны дӕсныйад. Иуӕндӕсӕмкъласон Габуты Адина ныридӕгӕн равзӕрста йӕ фидӕны дӕсныйад. Уымӕн йӕ ныййарджытӕ сты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ уый дӕр сфӕнд кодта ахуыргӕнӕджы дӕсныйад райсын. Стӕй ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, йӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы журналисты куыст дӕр, уымӕн ӕмӕ ацы професси дӕр у цымыдисон. Выбор профессии в жизни каждого человека является очень очень, является очень важным шагом. Свою профессию нужно выбрать после долгого обдумывания, учитывая свои способности, свой талант, свои знания. Я в этом году заканчиваю школу и, учитывая свой талант и свои знания, я выбираю профессию педагога, так как оба родителя являются педагогами. Я хочу поступить в факультет математики и физики. Ахуыргӕнджытӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй сӕм ахуыры ӕмвӕзад фароны азмӕ баргӕ ныртӕккӕ у бирӕ хуыздӕр. Уыдон ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымайынц сывӕллӕтты хъомыладмӕ ӕдзухдӕр ӕмбӕлон хъусдард здахын. Уымӕн ӕмӕ сывӕллоны куыд схъомыл кӕнай, афтӕ ацӕудзӕн йӕ дарддӕры цард дӕр. Оттоты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, чысыл инсценировкӕтӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн мадӕлон ӕвзаджы нысаниуӕг хуыздӕр бамбарын кӕныны нысанӕн нӕ республикӕйы культурон ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты уагъд цыдысты алыгъуызон мадзӕлттӕ. Знон та Къуайсайы культурӕйы хӕдзар скъолайы коллективимӕ иумӕ ирон ӕвзаджы бонмӕ бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Уырдӕм иннӕ уазджытимӕ хуынд ӕрцыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Къуайсӕгтӕн дӕр ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон ссис традицион, кӕцыйы хайад райсынц бирӕ адӕм. Кусынӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр арӕзт цы бӕстыхай ӕрцыд, уым ныр ахӕм мадзӕлттӕ уадзын у ӕхсызгон хъуыддаг, зӕгъынц мадзалы организатортӕ. Культурӕйы хӕдзар скъолайы коллективимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой концертон программӕ мадӕлон ӕвзагыл. Уымӕн йӕ сӕйраг нысан уыдис, цӕмӕй цас гӕнӕн ис, уыйас фылдӕр сывӕллӕттӕ бацымыдис кӕной ӕмӕ сын бамбарын кӕной, мадӕлон ӕвзагӕн цы нысаниуӕг ис, уый. Къуайсамӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕйы культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ фысджытӕ. Уыдон семӕ лӕварӕн ӕрластой нырыккон аивадон литературӕ. Культурӕйы министрад дӕр алы аз дӕрӕй аразӕм ацы мадзалы районты, горӕтты дӕр культурӕйы уагдӕтты, сӕрмагондӕй библиотекӕтӕм. Ӕз куыд куратор, библиотекӕты куратор, афтӕ библиотекӕты номӕй дзурын. Алхатт дӕр дзы вӕмбойдӕ мӕнӕ чингуыты равдыст библиотекӕты бынтон гыццыл библиотекӕтӕ кӕдон сты, мӕ адӕм кӕм нӕй, уым дӕр вӕйнӕмӕнгӕй ирон чингуыты равдыст. Стӕй ма дзы вӕмбойдӕ библиографион афтӕ хуыйнынц обзортӕ, ома нӕ фысджыты нӕуӕг чингуытӕ куы райсын байдайынц, уӕд ӕртымбыл кӕнын байдайынц сӕ чиныгкӕсджыты ӕмӕ сын радзурынц, цӕуыл сты ацы чингуытӕ. Фӕлӕ ӕн абон ацы аз ӕрбацыдыстӕм мӕнӕ Къуайсамӕ. Бирӕ ныхӕстӕ загъд ӕрцыд ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй, цы хъуамӕ арӕзт цӕуа ӕмӕ уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цы программӕтӕ сты, уыдон фӕдыл. Раныхасгӕнджытӕ фыццагдӕр банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕвзаг хъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн ӕрмӕстдӕр уӕд, кӕд ӕмӕ йыл адӕм дзурой, уӕд. Фӕлӕ мын тынг ӕхсызгон у ахӕм хорз культурон ӕгъдауӕй мӕ фӕллад кӕм уадза ӕмӕ нӕ ирон мадӕлон ӕвзагӕн зарджытӕ дӕр кӕм рӕзой, кӕм зӕлой, стӕй ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр кӕм дзурой сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕртӕ дӕр, ирон кӕфтытӕ дӕр кӕм уа, ахӕм бынӕттӕм кӕй Ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, чысыл сценӕтӕ се ппӕт дӕр ӕвдыст цыдысты ирон ӕвзагыл. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзары кусджытӕ иумӕ мадӕлон ӕвзаджы бонмӕ концертон программӕ бацӕттӕ кодтой цыбыр рӕстӕгмӕ. У Нафина Иры стъалы, уӕздан ӕмӕ ныфсхаст, Ис уӕздандзинад йӕ туджы, у фыдӕлты гъдӕуттыл хӕст. Дидинӕгау нын ӕрттивӕд, уӕд йӕ къахы айст рӕуӕг. Сӕдӕйӕ фылдӕр фӕцӕрӕд, хъаст ын кӕнӕм ӕмдзӕгъд! Культурӕйы хӕдзары бӕстыхай сцалцӕг кӕныны фӕстӕ ам кусынц библиотекӕ ӕмӕ кӕсӕн зал дӕр. Уыдон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарӕй сифтонг кодта культурӕйы министрад. Ныр ардӕм ахуыргӕнинӕгтӕй дарддӕр сӕ бон ӕрбацӕуын уыдзӕн, горӕты цӕрджытӕй кӕй бафӕнда, уыдон дӕр. Сремонтнӕ кодтой, тынг дзӕбӕх уавӕрмӕ ӕркодтой хуыздӕр рӕсугъд библиотекӕйы куыд ӕмӕ сывӕллонмӕ сӕвынц тынг зӕрдӕрайгӕйӕ. Мӕхицӕн дӕр тынг мӕ даже хафтет кӕнын ӕмӕ куыст дӕусӕм дӕр фӕфӕндыд хафта цин кӕнын мӕхӕдӕг дӕр мӕ библиотекӕйы рӕсугъддзинадӕн. Ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон уыцы бон фӕцис, фӕлӕ йӕ хадисджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ мадӕлон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕныны программӕ сыххӕст кӕнынмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр здӕхт цӕудзӕнис ӕмбӕлон хъусдард. Плитьяна Чехойты Альдина информацийы рауагъдабон. Ӕстӕсӕм майы нысан цӕуы Ӕппӕтдунеон музейы бонмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы Националон музей уадзы культурон-ӕхсӕнадон акци «Ночь в музее». Афтӕмӕй сом ӕхсӕвы дӕр кусдзӕнис нӕ бӕстӕйы Националон музей. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн фадат уыдзӕнис цымыдисон экспонаттӕ фенынӕн уыдоны хсӕн Цыкурайы фӕрдыг, кӕцы музейӕн балӕвар кодта зынгӕ историк Дзаттиаты Руслан. Уымӕй дарддӕр ма ам фенӕн уыдзӕнис ӕндӕр цымыдисон ӕрмӕджытӕн дӕр. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнын спорты хабӕрттӕ. Ӕхсӕрдӕсӕй 17 азы онг кары спортсменты хсӕн уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты хайад райста цхинвайлаг спортсмен Бикойты Вадим дӕр. Тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинаг архайдта 58 килограммы уӕзы категорийы. Уый фӕуӕлахиз йӕ ныхмӕлӕуджытӕй алкӕуыл дӕр ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау.